Ikōṇaan bwe kwōn jino aṃ kōpooj būruōṃ itok kōn juon būruon epaake Anij ilo jọteen in. Amen. Ijo kwōj pād ie, ilo ad koba ippān doon im itok im jino ippān Anij ilo jọteen in. Ej jọteen in ej Holy Ghost night. Ej juon iien ad itok im kepaak Anij ilo jọteen in. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn iien in eṃṃan ilo am kobatok ñan am kautiej eok im nōbar eok āinwōt juon Anij eo ettōllọkin. Koṃṃool kōn juon Wōnje eṃṃan ilo am kobatok āinwōt juon eklejia, āinwōt juon ānbwin, bwe kōmin lewōj kōm iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Eṃṃakūt jān ṃaan ñan lik, jān iōñ ñan rōk. Rein renaaj tune in, Irooj Anij, im wanlōñtak im kobatok ilo service in ilo social media. Irooj, ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioer im uñūr kajjojo ro renaaj wanlōñtak im pād ilo service in. Rein renaaj kobatok, Irooj Anij, ilo ijin, Irooj Anij, kōmij jar. Pād ippān music ilo an lead kōm. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo jọteen in. Kōmij jar, koṃṃool wōt. Amen and amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Come on, kabbokbok ijo kwōj pād ie. Iar ṃōṇōṇō ke rej ba ñan eō, jen ilọk ñan ṃōn Jeova, amen. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Come on, we sing that out. Ikōṇaan laṃōj ilo tōl ko reutiej tata, aṃ Josep e ñan eō, aṃ Josep an bōjrak, tūriaṃo ḷoor eō, aṃ Josep uñūr eō, aṃ Josep ḷap ñan eō. Come on, church, we sing that one more time. Ikōṇaan laṃōj ilo tōl ko reutiej tata, aṃ Josep e ñan eō, aṃ Josep an bōjrak, tūriaṃo ḷoor eō, aṃ Josep uñūr eō, aṃ Josep ḷap ñan eō. Hey! Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eok, ri laḷ im iuṃwin lañ ren jeḷā kōn ṃool eo, bwe ear bōktok eok jān maroñ ñan meram, aṃ Josep ḷap ñan eō. Come on, we sing that one more time. Ejjeḷọk juon. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eok, ri laḷ im iuṃwin lañ ren jeḷā kōn ṃool eo, bwe ear bōktok eok jān maroñ ñan meram, aṃ Josep ḷap ñan eō. Hey! Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Bwe būruō ej al ñan eok, būruō ej keememej, Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o, bwe būruō ej nebar eok, būruō ej aikuj eok, Anij Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Bar juon ippān doon. O bwe būruō ejal ñan eok, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. O bwe būruō ej nebar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj eb kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj eb kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Come on, ikōṇaan laṃōj. Ikōṇaan laṃōj ilo tōl ko reutiej tata. Aṃ jouje bwe ñan eō, aṃ jouje waan bōjrak. Tūriaṃo ḷoor eō, aṃ jouje juñūr eō, aṃ jouje ḷap ñan eō. Come on, we sing it out. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj eb kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj eb kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Come on, kabbokbok bwe ijo kwōj pād ie. O Jisōs, kwōkajoor Anij eo jidik im ej ṃan ekajoor. Come on, church. Im ej ad anjọ, im ej kajoor. O Anij, kwōkajoor im kwōjarjar. Aolep ri kōjdat rej wūdiddid. Come on. Kōn etan Jisōs ekajoor. Bar juon ippān doon, Jisōs. Jisōs, kwōkajoor Anij eo jidik im ej ṃan ekajoor. Im ej ad anjọ, im ej kajoor. O Anij, kwōkajoor im kwōjarjar. Aolep ri kōjdat rej wūdiddid. Come on. O kōn etan Jisōs ekajoor. Come on, ri kāālōt. Ri kāālōt, emepepen in kāālōt. Pris kiiñ im kiiñ, ri elōñ ekwōjarjar. Ri kāālōt, emepepen in kāālōt. Pris kiiñ im kiiñ, ri elōñ ekwōjarjar. Come on. Armej in kōttōpar, kwaḷọk aṃ nebar e imaat. Bwe ear kūr eō jān maro ñan meram eo an eṃṃantata. E Jisōs, kwōkajoor Anij eo jidik im ej ṃan ekajoor. Im ej ad anjọ, im ej kajoor. O Anij, kwōkajoor im kwōjarjar. Aolep ri kōjdat rej wūdiddid. Come on. Kōn etan Jisōs. Kōn etan Jisōs ekajoor. Ri kāālōt. Come on, church, sing it out. Ri kāālōt, emepepen in kāālōt. Pris kiiñ im kiiñ, ri Ri-kalōk ñe kosarjar. Ri-kalōk kemepepen kālet. Prince King in King. Ri-kalōk ñe kosarjar. Armej in kōttōpar. Kwaḷọk aṃ nebar iṃaan. Ear kūr eō jān maro ñan meram eo an ṃaantato. O Jisōs, kwō kajoor Anij. Come on. Eo jidik im ej ṃaan ekajoor. Im ej eranjo, im ej kajoor. O Anij, kwō kajoor im kosarjar. Aolep ri-kōj raar ri-ri-ri. Kōn etan Jisōs. Kōn etan Jisōs ekajoor. Come on, aolep ri-kōj raar. Aolep ri-kōj raar ri-ri-ri. Kōn etan Jisōs, come on, sing it out. Kōn etan Jisōs ekajoor. Hallelujah! Hallelujah! Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok. Come on. Bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Come on, jen kūr ñan e. Kūr ñan etan. Kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Laḷ ej bwe ña ij anemkwōj. O anemkwōj. One more time, eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok. Bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. O kūr ñan etan. Kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Laḷ ej bwe ña ij anemkwōj. O anemkwōj. Come on, church. O eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, ej lañlōñ. Kwaar kotak eō ḷọk jān lōb eo, laḷ in ilukkuun kwe iṃaan, būruō ej aṃ, ej lañlōñ, ej lañlōñ. Ej jete ej lañlōñ jọteen in rainin? Come on. O ej lañlōñ. Ej jete ri anemkwōj ilo an ṃwiin? Come on. O ej anemkwōj eō. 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 Come on, we sing it out. O ej anemkwōj eō. O ej anemkwōj eō. Ej anemkwōj eō. Ej anemkwōj eō. Eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ. Come on. Ej lañlōñ. Kwaar kotak eō ḷọk jān lōb eo, laḷ in ilukkuun kwe iṃaan, būruō ej aṃ, ej lañlōñ, ej lañlōñ. O, ej lañlōñ. O ej lañlōñ. Hallelujah! Hallelujah! Jesus! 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 on, ijo kwōj pād ie leḷọk aolepen aṃ. Come on, press in tonight. Jetōb eo aṃ ej pād ijin. Ewōr anen ko. Jetōb eo aṃ ej pād ijin. Ewōr anen ko. Come on, sing with me. Ñe Jetōb eo aṃ. Ñe Jetōb eo aṃ ej pād ijin. Ewōr anen ko. Come on, we sing that out. Jetōb eo aṃ ej pād ijin. Ewōr anen ko. Come on, one more time. Jetōb eo aṃ. Jetōb eo aṃ ej pād ijin. Ewōr anen ko. Ñe Jetōb eo aṃ ej pād ijin. Ewōr anen ko. Come on, kalimjek ko Jisōs. Kalimjek ko Jisōs. Ewōr anen ko. Kalimjek ko Jisōs. Ewōr anen ko. Come on, one more time. Kalimjek ko Jisōs, he's the answer. O kalimjek ko Jisōs. Ewōr anen ko. O kalimjek ko Jisōs. Ewōr anen ko. Come on, church, we declare that tonight. O anen ko ioaṃ ijin. Ewōr kajoor jouj im iọkwe. Kwōn lutōk ioon armej rein aṃ. Come on. Ewōr anen ko. Jen ba ewōr anen ko. Anen ko ioaṃ ijin. Ewōr kajoor jouj im iọkwe. Lutōk ioon armej rein aṃ. Come on. Ewōr anen ko. Come on, let that be our prayer tonight. Anen ko ioaṃ ijin. Ewōr kajoor jouj im iọkwe. O kwōn lutōk ioon armej rein aṃ. Ewōr anen ko. Come on, we declare that freedom tonight. We sing freedom reigns. Come on. Oh, freedom reigns in this place. Showers of mercy and grace, oh, falling on every face. Come on. There is freedom. Yes, by the blood we are free. Hey, freedom reigns in this place. Jesus, showers of mercy and grace, falling on every face. There is freedom. Jen anemkwōj. Anemkwōj ioaṃ ijin. Ewōr juon armej rein aṃ. Ewōr anemkwōj. Hallelujah. Ewōr anemkwōj. Kwōj aikuj jar, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Bōlen ñe men kwōj lokjak kaki, kwō kōṇaan rōḷọk, aer rūkaki rein rej pād ijin ñan aer jar ippaṃ ilo jota in. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Elōñ nañinmej, jabdewōt nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, wōnṃaantak. Oh, Jesus. Kwe Anij, kwaar kemour ia, kwe ro im rej pād ilo online, kwōj aikuj kemour. Tōmak Anij ijo kwōj pād ie. Kwe Irooj, aō ri kemour. Kwe Anij, kwaar kemour, kwaar kemour ia. Kwe Irooj, aō ri kemour. Letok aṃ innaan in kōjmour ia. Kwe Irooj, aō ri kemour. Bar juon ippān doon. Kwe Anij, kwaar kemour ia. Kwe Irooj, aō ri kemour. Letok aṃ innaan in kōjmour ia. Kwe Irooj, aō ri kemour. Kwe Anij, kwaar kemour ia. Kwe Irooj, aō ri kemour. Letok aṃ innaan in kōjmour ia. Kwe Irooj, aō ri kemour. Jibwe pein armej eṇ iturūṃ, jouj jen jar kōn doon, kajjitōk ippān Minister Alemi Bobo bwe en wōnṃaantak im tōl kōj ilo ad jar kōn doon. Ro im rej tune in, jar kōn armej eṇ iturūṃ. Hallelujah, jen jar ippān doon. Anij ḷapḷap, ilo jota in rainin, kōmij jibwe ippān doon im errā ippān doon ippān armej eo anmiiñ, armej eo anmooṇ kōn men in aikuj kein an. Kōm armej ri-enmej, kōmij ṃōjṇọ, kōmij likjab Anij, kōmij kajjitōk bwe kwōn kakāāl kōm im karreoik kōm Anij. Lewōj Anij aolepen men in aikuj kein an aolepen rein rej kajjitōk ippaṃ ilo jota in rainin. Kile eok bwe ejjeḷọk bar Anij ijellọkuṃ. Kwōj Kiiñ ioon kiiñ. Kwōj Anij eo ekajoor bōtata. Kwōj Anij eo me ejjeḷọk men eṇ epen ñan e. Im kōmij errā ippān doon juon wōt bōro, juon wōt jetōb, juon wōt tōmak. Lōke eok ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jota in rainin. Ñe jilban Irooj ej ṃakūt aeto raṇsọ. Ñe jilban Irooj ej ṃakūt aeto raṇsọ. O, ñe jilban Irooj ej ṃakūt aeto raṇsọ. O, eo raṇsọ. Eo raṇsọ. Ilo iọkwe. Ilo neba. Eḷap lañ ejimjim. Eḷap lañ ejimjim. Ñe jilban Irooj ej ṃakūt aeto raṇsọ. O, ñe jilban Irooj ej ṃakūt aeto raṇsọ. O, eo raṇsọ. Ilo iọkwe. Ilo neba. Eḷap lañ ejimjim. laḷ ñe ejukūr eō. O ñe ejilbal Irooj ej ṃakūt aetok raṇ joñan. O ñe ejilbal Irooj ej ṃakūt aetok raṇ joñan. Last time, come on. O ñe ejilbal Irooj ej ṃakūt aetok raṇ joñan. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Hey, kwōmaroñ jijet, inaaj kajjitōk ippān rūkaki Kibon bwe en itok im karuwainene kōj aolep ilo jọteen in rainin. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in? Come on, ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in? Ewōr jete ej iọkwe Jisōs? Kaṃṃoolol Anij kōn juon Wōnje eṃṃan. Ekwe jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo. Im ñe ej kab kein kajuon, inaam kobatok im pād ilo service kein ilo KC. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk wōt peiṃ, jab mijak, jab jook, jab āliklik. Amen. Ewōr ke juon? Ekwe kaṃṃoolol Anij, ij tōmak bōlen ejja kōjeañ wōt in. Ewōr ke ilo online? Likūt ilo comment eo aṃ ba ña in juon ej kab kein kajuon inaaj kobatok im pād ilo service kein. Amen. Kwōpojak kein karuwainene rein raar kobatok ilo jọteen in. Ña inaaj bōnbōn ñan jilu im jouj enaaj laṃōj ippān doon im welcome e kajjojo ro raar kobatok ilo online im barāinwōt ro raar kobatok ilowaan jikin jar in. Amen. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj aolep. Ilo etan rūkaki ro ad, Doctor James Marocco im Pastor Colin, im kobatok rūkaki rein jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Pete, ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep baaṃle ro raar kobatok im ṃōttam ilo service in ilo jọteen in. Ijellọkin aṃ naaj kar continue kiki im enjoy alwōj, kwaar kōjeraṇ bwe kwōn itok im pād ilo service in ilo jọteen in. Amen. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan eok im family eo aṃ, barāinwōt ro ilo online. Kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in ilo jọteen in. Ekwe, jouj enaaj lale kōjjeḷā kein ta kein rej kōṃṃan ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Jemina. Welcome to King's Springdale. Ijo kōmij tōmak kōn armej, kajoor im ṃwen. Eñin men ko rej pojak in bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Ilo Tijeṃba 6 raan, Doctor Marocco enaaj pād ijin im kwaḷọk ñan kōjwōj kajjojo. Regular prayer meeting ko rej kōṃṃan jān raan in Ṃōnde ñan raan in Jādede, 8 ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Raan in Taije ej ñan aolep kōrā ilo 6 jimattan jota. Raan in Bōḷaide ej an youth ilo 7 awa jota. Im ilo raan in Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimattan jibboñ. Ilo jibboñin in Jabōt, 10 jimattan ej kōṃṃane service eo an young adult. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. Ewōr cell group aolep wiik. Wāween kilen leḷọk. Follow e social media ko an King's Springdale im bōjrak wōj ilo tebōḷ ṇe ilik ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe, jenaaj itok bwe jen leḷọk ilo jọteen in. Ewōr jete ej lañlōñ? Ilo Sam 95, an ej riit tok, ej ba jen ilọk ñan iṃaan mejān kōn kaṃṃoolol, nōṃba 1, jen al im nōbare kōn lañlōñ. Amen. Kwōj leḷọk ilo jọteen in ak kwōj ettōñ? Kwōj ettōñ ak kwōj leḷọk? Ej leḷọk eo me eṃōṇōṇō ilowaan. Amen. Ejjab kōlmarok. Ej kab ṃōj aṃ nōbar, ej kab ṃōj aṃ al, ej kab ṃōj aṃ kabuñ. Ak kwōj itōn kiiō lañlōñ ilo aṃ leḷọk ñan Irooj. Bwe Irooj ej juon Anij ekajoor, im ej juon Kiiñ eutiej jān anij otemjej. Ej Irooj ioon aolepen laḷ. Jen kaṃṃool, jen koṃlaḷ, ko reṃwilaḷ tata ñan toḷ ko reutiej tata. Ej Irooj ioon lọmeto im ear kōṃṃan bwe lọmeto im en wōr lọmeto kab āne. Amen. Ejjeḷọk an problem ilo area in. Im ilo jota in jouj jenaaj leḷọk. Ro im rej tune in ilo online, text to give. It's 808-201-1122. Amen. Eñin ej nōṃba eo kwōnaaj leḷọk ilo online. Ilowaan ṃwiin kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ajri rein renaaj lewōj juon aṃ. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Nōbar Irooj. Ej jota in ej giveaway jota in. Amen. Jej pojak in kōṃṃane giveaway eo ad, ṃaanje in giveaway eo ad ilo iiō in, ilo rainin. Im ijeḷā ilo naaj Jabōt in tok aolepen eklejia kein renaaj kōṃṃane men in leḷọk ko aer ñan jabdewōt, ñan community. Amen. Jabdewōt ro im rej kobatok, jab meḷọkḷọk in sign up, kaklier jetaṃ, last name eo aṃ, im barāinwōt address eo aṃ. Amen. Hallelujah. Ekwe jen jar. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn men in lewōj kein aṃ ilo jota in. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kōm ilowaan tiljek im lewōj ñan eok Anij. Ij jar ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Bōk im kōṃṃan ñan ankilaan. Nōbar Irooj. Im men in leḷọk eo kein kajuon, jenaaj leḷọk ñan Glenna Anes. Glenna. Nōbar Irooj. Im men eo kein karuo, men in leḷọk eo kein karuo, jenaaj leḷọk ñan, jen ṃōk lale ṃōk. Juon jet in kiin Kōḷoḷ jān wōn? Deaconess Mary, ak bao eo jān wōn? Rikaki Yosi. All right. Im Jatūn Kiin Colleen ilọk ñan Diane Sieta. Hallelujah. Amen. Amen. Im bar ta ṇe juon? Juon Kejin Konoa. Jān Deacon Namo im baaṃle eo an im ej ilọk ñan Caroline Abraham. Caroline Abraham. Im ta ṇe? Kein Bwebwenato, Bwebwenato. Bwebwenato. Im ej ilọk ñan lio an Media, ej Adrian Imakita. Im juon jatūn Kein Kwaḷoḷ koba ippān eñar im juon iep. Im ej ilọk ñan Melody Sinna. Melody Sinna. Ta ṇe? $20 gift. Im ej ilọk ñan Kyle Imakita. Bar ta ṇe? $25 jān wōn? Im ej ilọk ñan Almina Kaneko. Bar ta ṇe? $20 im ej ilọk ñan Asma. $20 ej ilọk ñan Asma. Im bar $20 ej ṃōk. Jān Deacon Nixon im ej ilọk ñan Abina. Abina. Jān rūkaki Bokner family. Ak kwōj aṃ double men kaṇ. Im ej ilọk ñan Junior Gideon. Amen. Leḷọk bajjek in kabbokbok ñan Jisōs. Ej jutak ijo kwōj pād ie, kōjro riiti naan kein an Anij. Leḷọk bajjek in kabbokbok ñan music department. Eḷọkḷọk Baibōḷ aṃ ñan 2 Tessalonika. 2 Thessalonians chapter 3. Thessalonica. 2 Tessalonika. 3 jebta. Kōjeañ naaj riiti 6 kab 7 eoon. Kōpojak ke? Ej ba, ro jeiṃ im jatūṃ, kōmij keeañ koṃ ilo etan Irooj Jisōs Kraist, kōjparok koṃ jān jemjein jemjati ro rej uwan im ro rej jab ḷoor katak ko kōm ar katakin er. 7, koṃ make kanooj in jeḷā ke koṃij aikuj kōṃṃan āinwōt kōm. Kōm ar jab jewan ilo iien eo kōm ar pād ippemi. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn naan kein aṃ, jipañ eō kab armej rein im rej tune in. Ij jar kōn Kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok iiō. Irooj, aolep ta ko kōm ar likjab kaki kōmij kajjitōk ippaṃ. Kōttāik kōm, kajjitōk bwe kwōn joḷọk am bōd. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo am jab likjab Anij. Ilo am pojak ñan am bar kōnono ñan būruōm. Ij jar bwe kwōn dāpij naan in ilo būruōm. Im kōṃṃan bwe naan in en jāpe ñan kōm ilo am naaj mour ṃaanḷọk. Ña ij jar Irooj Anij bar juon alen. Kōjeraaṃṃan kōm, ij kajjitōk, koṃṃool. Amen. Amen. Koṃ maroñ jijet. Ña imaroñ lewōj ilo ruo kōmeḷeḷe ko ilo kajin Ṃajeḷ. Naan in comfort zone. Imaroñ lewōj ilo men eo kwōj imminene kake im ṃakoko in diwōj jāne. Kwō kōṇaan wōt pād ie kōn ke kwō imminene kake. Im kwōn ilo jọteen in katak eo in kwōn diwōj jān comfort zone eo aṃ. Ri pālle rej kōjerbal naan in rej ba, if you stay in your comfort zone, you will never surpass your current reality. Ilo bar juon wāween, ñe kwōnaaj pād wōt ilo ijo me kwōj ḷōmṇak eṃṃan im jokane ñan eok, innām kwōban ṃakūt jāne. Elōñ imminene ko ad im jej ḷōmṇak ebwe ñan kōj im eoon. Kōn an ri pālle bōlen lukkuun meḷeḷe kōn naan in, meḷeḷe kōn naan in rej kōjerbale im rej ṃakūt ilo ta in naan in ej ba. Āinwōt ñe renaaj pād ilo juon company im to aer bōk kōn joñan wōṇāān eo rej bōke. Ak rej lo ke er joñan jeḷā eo aer eḷapḷọk jān joñan eo rej bōke. Renaaj bar eṃṃakūt jān ijo rej pād ie ñan pukot juon jikin eo me eḷapḷọk wōṇāer ie. Amen. Realize why you are and where you are. Kakememej kōj etke jej pād ijo jej pād ie. Ña ikōṇaan kajjitōk in ippaṃ. Etke kwōj pād ijo kwōj pād ie? Nōṃba juon. Etke kwōj kōṇaan wōt pād ijo me kwōj pād ie? Kwōj lo ke kwōj jab loe ta ko kwōj kōṇaan loi bwe en wōr oktak ilo kwe? Etke kwōj jab kōṇaan kōṃṃan jānij ak kōṃṃan oktak? Ta ko rej dāpij eok? Aṃ jaje ke? Aṃ ṃōṇōṇō wōt kōn ta mour eo, lifestyle eo kwōj mour kake ke? Amen. 30 iiō rainin ilo ministry. Ña ij keijekḷọkjeṇ ke ña ij aikuj in do something else. Ijellọkin pād wōt ijin ña ij pād ie. Aikuj in wōr men ko ña ij aikuj in kōṃṃani. Ijellọkin ta ko me ij kōṃṃani kiiō. Ñe kwōnaaj jino aṃ jerbal ilo juon jikin jerbal im pād ilo position eo iuṃwin iiō im iiō im iiō, ejja wōṇāān eo wōt, koṃriḷọk. Kwō jab maroñ in kōḷḷāik ṃuri ko aṃ bwe ejja wōṇāān wōt iuṃwin iiō ko ḷọk raar bar. Im kiin interest an ṃuri ko aṃ rej bōk jikier im ioon interest, ioon interest, ioon interest kōn joñan ejja, joñan wōṇāān wōt kwōj pād ie. Kwō jab kōṇaan diwōjḷọk jāne. Nōṃba juon, ña ij tōmak wōn in aṃ ṃakoko in diwōjḷọk, juon, kwōj imminene kōn ro rej pād ipeḷaakiṃ. Nōṃba ruo, roñjake, nōṃba ruo ej lazy. Hello? True story men in ij kōnono kake. Ebajjeet kōn ke ñe inaaj lazy in kōmat kijeek ṃōñā, iban ṃōñā. Ñe iar kōṇaan ṃōñā, juon ṃōñā me inaaj ṃōñā, ikōṇaan ṃōñā, imaroñ kōṃṃane ak kōnke kōn aō lazy ikōṇaan etal im joḷọk joñan eo iar joḷọk. Ri kapit ear itok jabōt eo, mama, ña ikōṇaan bōk eok. Im iba ṃōñā, ekwe ñe ededeḷọk aṃ bwebwenato itok ñan ṃweo. Im ñe iar bōktok jilu block in ek im barbecue im kōṃṃane juon sauce im door ṇa ippān ek in. Im ke ej itok eba ejjeḷọk ennọọn bwilọk ṃwiin. Iba ṃōk tebōḷ eṇ epojak. Iba wōṇāān ṃōñā ṇe ej 35 taḷa juon plate. Ṃōñā ṇe iar kōṃṃane. Kwōpojak kein ṃōñā? Im ear itok ṃōñā im kōmro ar ṃōñā ippān doon im ear jab jeṃḷọk. Im ij ba ṃōk kōjro en kar itōn joḷọk. Kwe, 12 taḷa, bōlen 25 taḷa, bōlen ña 25 taḷa. 65 taḷa kōjro en kar joḷọk. Kōnke kōjro lazy in kōmat. Amen. Ṃweo ṃōṃ bōlen eto an, eḷak kar wuno, joñan ajri ro nejiṃ rej ba ñan eok, ṃōṃ, elukkuun to an wuno ṃwiin. E? Ak kōn aṃ lazy, kwō jab kōṇaan jāniji. Men ko rej dāpij kōj kein jān an wōr wōnṃaanḷọk ilo mour. Jekōṇaan pād wōt ijo jej pād ie. Amen. Jisōs ear itok ijin tok. Ke ej itok ijin tok, jālpej eo in ear pinej mejān Jakiej. Im Jakiej ej ba ṃōk, ña iban kadu wōt im kōtḷọk bwe armej rein raetok ren pinej meja. I can do something else. Amen. Im ear wanlōñḷọk ñan wōjke eo. Im reileḷọk im ke Jisōs ej itok im ej lo, ej ba ṃōk, wow. Ña ij lo būruōṃ, kwōlukkuun kōṇaan. Ak kwō jab maroñ kōn aṃ limit eo joñan aṃ aetok. We cannot become what we want to be by remaining what we are. Ilo ad pād wōt im kalimjek ke, okay, baj ña in. Ij jab maroñ. Ij jab maroñ in kōṃṃan oktak. Ñan uwaake, kwaikuj in jeḷā wōn kwe. Wōn kwe. Ia eo kwōj pād ie. Wōn ro kwōj associate ippāer. Wōn ro kwōj bwebwenato ippāer. Amen. Ñe kwōnaaj bwebwenato ippān ri-riab, kwōnaaj erom ri-riab. Ñe kwōnaaj bwebwenato ippān ri-ṃanṃan awa, kwōnaaj erom ri-ṃanṃan awa. Amen. Kill the time. Hallelujah. Ak ñe kwōnaaj hang around ippān positive people, kwōnaaj juon positive armej eo enaaj bajetōk. Kōjro in, ña ikōṇaan kwaḷọk, kōjro in, kōjro ej pād ijin, ilo level in kōjro ej pād ie. Im Jisōs ej ba, eto aṃ comfortable ṇa ijeṇe kwōj pād ie. Kwaikuj in bar wanlōñtak. Ebajeet, kōn ke ijeṇe kwōj pād ie, kwō men in kake. Ña in kwaḷọk ñan eok, ñe kwō jab tōmak ta eo ij ba. Ewōr jete aṃ mour in 6 iiō remootḷọk rej pād wōt ñan rainin? Eo im kwōmaroñ kar kōṃṃan business ilo online ñan clear e aolepen men kein. Kwōmaroñ kar keke mask im wiakake ilo online. Kwōmaroñ kar do something. Ña ij deḷọñ ilo Facebook eṇ aō im ij lo comment kaṇ wōj kōn aō kar kiij neen jerọwiwi aō im jet ro rej ba, ikōṇaan kakaduḷọk neen jerọwiwi aō, jete oṇāān kakaduḷọk. Im ij ba, wow. Jiljino armej rej kōṇaan. Ilo ṃōke rej jaaj 60 taḷa juon jerọwiwi. Im ij ba ñan rikaki Pete, ij ba, eole, eban amazing ṇe kiiō, enaaj aō. Jemaroñ in loi men kein ak epenjak mejed kōn ke jekōṇaan kapenjak mejed. Jet raṇ relukkuun capable ñan kōṃṃan oktak, ak rejjab kōṇaan kōṃṃan oktak. Amen. Kwōjeḷā ta unin aō bōktok katak in ilo jota in? Ej bathroom eṇ ameañ ilo kapijuknen eṇ aō. Ak iuṃwin iiō in an ajri raṇ nejū ba ñan e, mama, ñāāt in jej jino project in ñan jāniji? Eṃōj, kōmeañ ej, kōmro ej jabdewōt jān scrape off aolepen men kein im ij ba, war, lale ṃōk men kein me Joseph ej menene kake. Im ejjab men in aolep nana bwe in. Kōn an to aṃ pād ijeṇ kwōj pād ie, eoktak im jino aṃ bwe in ebbōḷapḷap. Ilo bar juon armej rej jino aer dik eok. Ebajeet kōn ke ejja character ko wōt. Ejjeḷọk oktak ippaṃ. Im rej kalimjek, reḷak lale aṃ kōnnaan, joñan boñpeḷḷọk in aṃ kōnnaan mootḷọk. Im kwōmaroñ kōṃṃan oktak, rej wōj ṃōṃa kōm lukkuun tōmak ke kwōmaroñ kōṃṃan oktak. Ak kwōjjab maroñ kōṃṃan oktak. Kōn ke kwōj ba kwōjjab maroñ. Lōta eo kein karuo an Paul in ej jeje in. Kwaḷọk. Ej ba ro jeiū im jatū, kōmij keeañ koṃ ilo etan Irooj Jisōs Kraist. Kōjparok koṃ jān jemjati ro rejowan, ro rejjab ḷoor katak ko kōm ar katakin er. Koṃ make kanooj in jeḷā ke koṃij aikuj kōṃṃan āinwōt kōm. Kōm ar jab jowan ilo iien ko kōm ar pād ippemi. Ak keememej ke Jisōs ear jino eklejia in. Eklejia in ear jab pād. Ña ij jañin lo activity ko jaar kōṃṃani jinoin eklejia in. Ña ij jañin loe, ij jañin lo an bar family night, ij jañin bar lo family night. Ij jañin loe ad bar kobatok im itok im ippān doon im joḷọk juon weekend im ṃōṇōṇō. Ejako men in. Jouj ḷọk raise fund. Kōnono kōn thousand, thousand dollar ñan kajutak extension kein. Ear jet men ko me raar lukkuun, ñe kwōnaaj kōḷmānḷọkjeṇ kake kwōnaaj ba ṃōk wow. Jej aikuj do something. Jej oktak im ṃaṃa, jej jab maroñ in kōṃṃane ak jet ro me rej kab jinoe, remootḷọk, rekakōtkōt. Call juon iaan rikaki rein ej ba ṃōk kate eok. Kate eok im lale aō reilik. Ebajjeet kōnke ej kab jinoe. A ej lo an offering ko an jino an wanlōñḷọk im kakōtkōt. Ta imaroñ ba ñan kōjeañ ilo jota in? Nōṃba 1, jeañ ej aikuj eṃṃakūt. Ej bōk wōt kwe bwe kwōn eṃṃakūt. Ej bōk wōt kwe bwe kwōn eṃṃakūt. Lale aō reitok im kallimjek im ṃaṃa, o rikaki ej aikuj eṃṃakūt. Ej bōk wōt kwe. Kwō aikuj jino aṃ exercise eok. Kwō aikuj jino aṃ exercise eok. Kwō aikuj jino aṃ walk. Ebajjeet kōnke ewōr 5 mile kōjeañ itōn walk bwe jeañ en maroñ in tōpar vision in adeañ, ṃōk kōttōpar in adeañ. Jeañ ej aikuj bar kōrọọltok ta ko me jeañ kijoñ kōṃṃani. Some people continue to live in their comfort zone because of their laziness. Laziness. Oh. Ewōr juon likao ear jerbal ilo finance. Juon an kar ḷein utiej lukkuun kar ḷap oṇāān. E wōt iaan ri jerbal ilo finance ilo Mājro ear salary. Im ear eṃṃakūt jān Mājro im itok ñan Hawaii. Itok ñan Hawaii kōnke rej ba ṃōk ewōr welfare. Iuṃwin 9 iiō in an pād ilo welfare. Kōmro ej bwebwenato ilo wiik eo ḷọk im ej ba ṃōk ḷeeṇ, ña ij rọọl ñan Ṃajeḷ. Im ej ba ṃōk kwō itōn ta? Ke kwō tōñal kiiō kwō aikuj in pād bwe kwōn taktō. Ej ba ijekein ḷọk eban wōr aṃ ṃani. Im ij ba ñan e, ij ba ṃōk, kwe eo make kwaar kāālōt ñan kwe bwe kwōn tok im kōṃakoko. Kōṃakoko ñan kien. Kōnke kwōj ḷōmṇak easy money. Easy go, easy come. Eṃṃan jipañ kein ro jeiū im jatū. Reṃṃan. Ej ñan wōt kōṃṃan bwe kwōn ettōr im jutak ioon neeṃ. Ennām ḷọk ṃōj kōma joñan aṃ ettōr. Ñe ej aikuj bwe koṃro en jiṃor jerbal, koṃro jiṃor jerbal. Amen. Ke kōmro ar jino ilo eklejia kein, ejjab juon wōt ad jerbal. Kōmro, kōmro jiṃor jerbal. Rikaki ej jerbal ilo, ña ij security ilo hotel eṇ, im rikaki ej jerbal ilo, etan ṃōn Hawaii eṇ? Ilo Hattie. Eṃōj, eḷak lo, kōmro ḷak lo ke edik income, eḷak Christmas ej ba ṃōk etal ñan Sears im etal im wia kōn deide im wia kōn. Eṃōj rej commission e ilo, im unin an lōñ ameañ jāān in Christmas kōn commission ko an ilo an jerbal ilo Sears. Im kōnke ña iar jeḷā uno, ña ij etal im uno ṃōn armej. Ear ke kabōjrak eō jān aō visit, ear jab. Ear ke kabōjrak eō jān aō follow up, ear jab. Ear ke kabōjrak eō jān aō kōṃṃan cell group, ear jab. Ña iar ke bōk oṇāān ilo eklejia in, ear jab. 2 Tessalonika 3 jebta, 11 eoon. Jouj im riiti. Kōmij ba men in kōnke kōmij roñ ke ewōr iaami rej uwan, ro rejjab jerbal, ak rej kapañ jerbal ko an ro jet. You know what I'm saying? Ilo kajin pālle ej ba ṃōk, yes, yet we hear that some of you are living in laziness, refusing to work, wasting your time, gossiping. Ilo kajin English ṇe. 11 eoon. Armej rejjab kōṇaan diwōj jān ijoko rej pād ie. Keememej ḷeo ad ake. Im ḷōṃaro rej roñ ke Jisōs ej pojak in itok im raar bōktok im eṃṃan an kar Pastor Chris kōṃṃane. Elukkuun jejjet an kar kōṃṃane scene in. Ebajjeet kōnke ḷein ej jijet. Im ḷōṃaro ṃōttan rej roñ, raar roñ ke Jisōs ej pojak in itok. Im rej itok im ba ñan e, ṃōṃa, jeañ ej aikuj eṃṃakūt. Eba ñe eṃṃakūt ñan ia? Ewōr juon eṃṃaan ej kemour armej. Eñetok iturin Galilee tok. Ej jar ippān armej im rej mour. Im kōmij tōmak bwe kwōnaaj mour. Iuṃwin iiō im iiō in an jijet ilo ijo ej pād ie. What do you think? Kwe ḷōmṇak ewi tōmak eo an? Rej kalimjek ḷōṃaro in ṃōttan. Ebajjeet kōnke ḷōṃaro in ṃōttan eṃṃan kake er im jeḷā. Jet reriab, jet renegative, jet repositive, jet rekorona. Amen. Hallelujah. Eṃōj, epen an tōmak ḷōṃaro in ṃōttan. Aer eñin serious. Im juon iaan ḷōṃaro ṃōṃa, doon ḷeṇ eo ioon tōḷaḷ ṇe kōjeañ bōke. Im eṃṃan ñe ejjab kōṇaan eṃṃakūt jān ijin ij pād ie. Elōñ jet reparalyze im rejjab kōṇaan eṃṃakūt jān ijo rej pād ie. Im juon ilo juon corner, ereañ ar kajjookū corner eo im kotake ḷein. Im ḷein ear laṃōj ilo an iaḷaḷọk. Iuṃwin 36 iiō, koṃ aikuj ḷōmṇak ia ṇe kōjeañ ej maroñ in, wōn ṇe enaaj jar ippa bwe ñan mour. Im ke ereañ ej itok ej kab bwe ejjeḷọkḷọk an tōmakḷọk wōt. Bwe ereañ ḷak itok, eobrak ṃweo Jisōs ej pād ie. Rej itok im kallimjek e ṃōṃa, iar ba ta? Kiiō koṃ naaj ta, joḷọk ña ijin. Ña iban walk. Im ḷōṃaro rej itok im kallimjek e ṃōṃa. Kwōjeḷā, ñe lukkuun jeraaṃṃan kwe from our heart, connect ilo būruōṃ, ñe lukkuun jeraaṃṃan kwe, kōmeañ ej rupe rup eṇ an ṃweeṇ im leḷọk eok. Ña ij jañin kar lolo kar ṃōtta, ejjeḷọk kar ṃōtta rot in. Jej lukkuun jaje ta eṇ in ba ajri naan ko an. Kiiō koṃ ḷōmṇak, koṃ maroñ ke wanlōñ kake joñan eddo in aō. Jete iiō in an ṃōñā tuna? Jipeeṃ. Ña ij tōmak ḷein kilep lọjien. Ebajjeet ejjab exercise. Ak ḷōṃaro in ṃōṃa, rupe lōñ in ṃōṇe. Jisōs ej kwaḷọk wōt ak epotak lōñ in ṃweo. Ke ej potak ereañ ej kwaḷọk tok ḷeo ḷeo. Lale wōtlọk, lale wōtlọk. Laṃōj. Jisōs ej ba lelaḷtak. Jisōs ear jab ba kōn aolepen iiō ko kwaar, ej ba bōk kōn eṃ. Bōk kōn eṃ im diwōj. Amen. Juon wōt jekōn eban bōk eok aolepen iiō in. Juon wōt jekōn Ñe kwōnaaj ba aet. Raan jilu kiiō pojak ñan raan emān ilo Jetōb. Ejjab pidodo. Ej juon men epen. Amen. Ña ij aikuj in joḷọk opiij e im etal jāne. Ebajjeet kōnke opiij eṇ ej kapouk eō. Ña ij aikuj etal ñan juon jikin eo enaaj aō naaj ṃōṇōṇō bwe en jab keememej ṃōñā. Ebajjeet kōnke ñe inaaj etal ñan opiij eṇ, rikaki Rattan eṇ ej ṃōñā jet ramen, inaaj kōṇaan ṃōñā ramen. Amen. Ta unin aṃ jitḷọk? Ewōr kōttōpar. Iuṃwin iiō kein 30 in amro pād ilo ministry, ewōr kōttōpar. Amen. Ña ijaje ñāāt eo Jisōs enaaj bōk eō. Ña ijjab jeḷā. Ña iaikuj jino aō kajjitōk kōn men in. Ña iaikuj jino aō kajjitōk ippān Irooj. Ñāāt in kwōj. Eṃōj aō leḷọk ñan e iiō eo, ña eṃōj aō leḷọk ñan e. Im aō kōjatdikdik kōpād ie. Amen. Ejjeḷọk aō excuse. Ñe ña ij lo ke eto aō pād ijin, ña iaikuj diwōj, ejjeḷọk excuse. Ña iaikuj eṃṃakūt. Riiti 13 eoon. A koṃ ro jeim im jatūm, koṃwin jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Jab ṃōk. Jab ṃōk. Ejjab kōṃṃan eṃṃan wōt. Jab ṃōk in eñtaan kōn ta eo kwōj lo ke eṃṃan ñan kwe kab family eo aṃ. Jab ṃōk in eñtaan kake. Jab ba ṃōk aetok ije jān Rogers tok ñan ijin, aetok ilo itok im prayer meeting. Jab ṃōk. Amen. Jab ṃōk kōn ta eo eṃṃan ñan kwe im ajri ro nejiṃ im kōrā eo ippaṃ. Jab ṃōk kake. Eñtaan, ñe kwaikuj eñtaan, eñtaan. Ak koṃ ro jeim im jatūm, koṃwin jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Ej baj ṃor men in ke. Phrase jab in eṃor. Jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Kwōjeḷā ta unin aō ba eṃor? Kōnke bwijin kain armej kwōj ioone. Kwōḷak ioone ro itok im jāniji ta eo me kwōj ḷōmṇak im Baibōḷ ej ba kwōn jab ṃōk kake. Kōj ña iaikuj in kōṃṃan eṃṃan. Iar etal ñan juon iaan ṃōn wia kein, ṃōttan jilu ṃōn wia ña ij etal ñan e ilo iien Thanksgiving in. Jab aorōk bwe in ba, ña ij ba. Iar etal im ba ñan owner eo an ṃweo, ṃaṃa, ña ij bōk juon customer ilo jibboñōn in im kōḷḷāiki bill eo an. Im ear reitok im kalimjek im ba, ṃaṃa, ña ij jañin kar lolo armej rot in. Jān jinoin an jutak kar ṃwiin ij jañin kar lolo. Kwōj lukkuun ṃool ke? Im kōmro ij baj kōnnaan wōt ak ej jādetok juon. Itōn kappok toṇaaj. Eṃōj ke armej eo ej itok im bōk toṇaaj eo, kijen eḷak kar jutak ijo bwe ij ba ij kajjitōk jet eo an. Im ḷeo ej ba ñan e, ṃaṃa, wōr imeḷọkḷọk. Eṃōj aer kōḷḷāiki jabōn-ipata. Happy Thanksgiving. Im ear bar itok juon, im ear bōk jilu package in toṇaaj. Im ear bar diwōjḷọk, Happy Thanksgiving. Koṃwin jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Kwōjeḷā $20 eo me kwōj lo ke kwōmaroñ in multiply ke kōn soul an armej. Kwōmaroñ etal. Eṃṃan, ña ij lewōj ñan customer eo jinoin tata. Eo. Meñe 20 ak Amen. Rikaki eo ej elōñḷọk in jabōn kōnnaan 22, 13. Rikaki Rani kwōnaaj riiti Rom 3:19. Nōṃba 2. All right, point nōṃba 2. Let go of what's holding you back. Kwaikuj in kōtḷọk men eo me ej dāpij eok. Jabdewōt men eo ej dāpij eok kwōj aikuj kōtḷọk. Let it go. Don't let it be. Let it go. Ñe mijak, joḷọk. Kōnke ñe kwō ban joḷọk, enaaj eddekḷọk. Wōnṃaanḷọk wōt jabōn kōnnaan. Juon ri-jowōn ej pād wōt ilowaan ṃweo iṃōn, ej ba bwe juon laion emaroñ in kọkkure eḷaññe ej diwōjḷọk. Wōn enaaj ṃōṇōṇō in kọkkure calling? Eh? Laion enaaj ko jān e, ej ko, ba ejjeḷọk aṃ juon jāān, ña ij ko jān kwe. Hello? Elukkuun bar juon. Juon ri-jowōn ej pād wōt ilowaan ṃweo iṃōn, ej ba bwe juon laion emaroñ in kọkkure eḷaññe ej diwōjḷọk. Bwe lale ṃōk kajoor in mijak. Kajoor in mijak emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn erom juon ri-jowōn. Eñin ej mijak. Enaaj paralyze eok jān eoon bōraṃ ñan lọpiden neeṃ. Bwe kwōn jānij etaṃ jān āt eo Anij ear lewōj ñan bar juon āt. Let it go. Kwaikuj in kōtḷọk bwe en etal. Jab bar mijak. Amen. Jab bar mijak. Jab mijak bwe Irooj ej lewōj ñan eok insurance in kwaar jikuuḷ im joḷọk aṃ ṃani ñan e. Jab mijak. Jab ba ṃōk, o, juon, ruo customer, jilu customer. Ebweḷọk jān ejjeḷọk. Rikaki Pete ej ba ṃōk, kōjro ej aikuj bōlen kune ṃōṇōṇō. Ij ba ṃōk, o, ebajjeet? Ak ruo, jilu customer ilo juon raan, kwō ḷak lale. Ij ba ṃōk, ebwe jān ejjeḷọk. Ñe ear ejjeḷọk customer, ekwe ebaj, ak wōr juon, ak ruo, ak jilu. Amen. Still business. Ak kōnke armej rekōṇaan lo plenty money. Kōnke armej rekōṇaan, o, kōnke ña iar joḷọk aolepen, iar joḷọk 1,000 dollar ñan e, ña ibar expect bwe en bar rọọltok 1,000. Eban ñan jidikdik. Amen. Enañin naan ij ba ṃōk, ña ibar kaketak, bar ledik. Ibar kajjitōk kar jete customer in ne. Ekar emān, iba eṃōj. Ej wanlōñḷọk wōt. Jet iien ejjeḷọk, kaṃṃoolol Irooj. Bwe kwōj kōḷḷāik wōt rein. Kwōj joḷọk eṃṃan bar rọọl ñan ijo kwaar bar pād ie. Im bar reitok, reitok im bar. Im ñe kwō bar lo juon, kiin kwō bar itok im jino jān jinoin. Aetok kwōj bōke kiiō. Ke iiō in emaroñ ejjeḷọk. Iiō in lañ wōn ejjab ba. Eibūttok im jaje pāātḷọk. Amen. Ba Anij ba ṃōk, kwōj ṃōttan 10 iiō ke business in. Ebwe aet, men eo jinoin tata in. Iba ṃōk, lewōj rinipata. Ñe Ebream ear ṃakūt. Im bar eṃṃakūt, im bar eṃṃakūt, im bar eṃṃakūt. Kwōn jab inepata bwe Anij ej kake. Ta eo ña ij ba ñan kōjeañ, jab kōtḷọk bwe mijak en cancel e ettōṇak ko aṃ. Amen. Rom. Kien. Kien eitok im lukwōj er. Amen. Ña ij alwōje juon documentary in kijoñ eo me ear lukkuun criminal eo ilo kar Springfield, Missouri. Kijoñ in joñan kar lukkuun criminal, rej watare im rej kōḷḷāiki bukwi jiṃa tọujin bwe en ṃan armej ro rej kōṇaan bwe en ṃan er. Kijoñ in ejjab bōk ruo, jilu, emān, 10, ej bōk bukwi jiṃa lōñḷọk. Im ejjab kadeded er. Ñe itok im eioon eok ilo traffic light ṇe, kwaḷọk tok shotgun eo, debok, ejjeḷọk bōraṃ. 9 iiō. Deḷọñ ilowaan ṃōn disco ke im bōk chemical ke im wa. Deḷọñḷọk wōt im eokjak ioon station. Rejaje wōn. Eṃōj. Emaroñ in bōk jikin ta, emaroñ in bōk jikin. Ñe eñin ta ko me jej ḷōmṇak bwe remaroñ in bōk jikier. Jej aikuj in kōtḷọk. Aolep ren ba kōtḷọk. Kōtḷọk e. Nōṃba 3. Kajjioñ jet men ko rekāāl. Try something new. All right. Kōtḷọk e. Im ij jino jet men ko rekāāl. Lale ta ko rekāāl kwōj aikuj in jino. Ñe kwaar apply ñan business im business eo ejjab jerbal, bar jino juon. Ñe kwaar apply ñan jerbal eo me kwaar lukkuun kōṇaan, bar pukot juon. Jab kōtḷọk bwe aṃ kar fail nōṃba 1, enaaj itōn dāpij eok bwe kwōn jab maroñ in kajjioñ. Forget the old. Meḷọkḷọk ta ko ṃokta. Meḷọkḷọki. Amen. Kwaikuj in ṃaanḷọk ñan men ko rekāāl. Luk 9:62. Eḷọkḷọk ñan Ruk, Luk. Jab Ruk ak Luk. All right. Luk 9. Im 62 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe, kōjro naaj riiti, ej ba Jisōs ear ba ñan e, eo ej jino an kapidodo bwidej kōn plao im ekōṇaan wōt reilikḷọk, ej ekkar ñan aelōñ in Anij. Ilo bar aelōñ in Anij, it's about working. Kingdom eo an Anij. Jerbal. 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 Eñin ej kingdom eo an Anij. Ñe kwōnaaj jerbal im reilikḷọk im kalimjek ta ko raar bōk jikier ilo iiō eo ḷọk, ña ij ba ñan eok kwōj ekkar ñan jerbal eo kwōj pād ie. Jouj im roñjake. Jouj im roñjake. Jabdewōt ro im rej jerbal ijoko rej jerbal ie. Men eo kar lukkuun ḷap aō kar iioon in ke ña ij jerbal ilo kar Tyson. Ej an itok ri jerbal im ba ñan e, ṃaṃa, lukkuun nana supervisor eṇ aō. Im ña iar jino aō āinwōt supervisor ro im jino, kiiō ña ij jino aō investigate an aer. Im ear itok elōñḷọk complain, im bar elōñḷọk complain, im elōñḷọk complain, im ña iar jino aō kiiō reach out ñan general manager eo. Ak ke ña ij lukkuun itok im meḷeḷe kōn supervisor rein im ta jerbal ko aer, ij ba ṃaṃa, wow. Ejjab erro rebōd. Ej armej rein rebōd. Kōnke rej dike kajiṃweer. Im rej jab dike wōt kajiṃweer. Ak reḷak leḷọk awa ko ṃaṃa, erkein awa ko kwōj jerbal. Ejjab bwe elōñ ameañ Mayday kiiō ej pojak in jāde. Ña ij, ewōr juon aō team in iọkwe eok. Ij ba ñan eok kwōnaaj win e team in iọkwe eṇ. Ñe kwaar win e 1 million ebaj bweḷọk. Ñe jekdọọn ñe 25,000 kwaar win e, ejjeḷọk wōt aṃ. Ak ñe elōñ aṃ, ta eṇ kwōnaaj kōjerbale ñan e? Ak jerbal eṇ, jerbal eo ej kake ñan family eṇ aṃ. Ej kake ñan family eṇ aṃ. Jerbal eo kwōj, 20,000 ej jerbal eo iuṃwin what? 4 weeks, 1 month. Juon allōñ jiṃa. Jerbal eṇ aṃ ej aolep iiō. Im ij jino meḷeḷe kōn jerbal kein aer im meḷeḷe ke aet kōj in jej. Eṃōj ñe kwōj jerbal, ijo kwōj jerbal ie, kwōj naaj iioon wōt men kein rej bōk jikier. Kwōj naaj iioon wōt an supervisor ro ba ñan eok. Im jet iien kwōmaroñ ba ṃaṃa, o, enaaj treat eō jān bar rājet. Ña ikōṇaan ba ñan eok, kwaar jab etal kōnke ren itōn treat eok. Kwaar etal bwe kwōn bōk wōt 8 awa, im ālikin 8 awa, diwōj jān ṃweeṇ. Ebajeet kōnke kwaar hire ñan 80 awa. Amen. Jab etal innām ḷak ṃōj kajjioñ in bar kōṃṃane juon bar wāween, ṃaṃa, o, enana, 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 bwe ia eo eṃṃan. Ia eo eṃṃan. Iuṃwin ni ko ilo aelōñ ko. Jet iaami rej jañin kar kowainene. Amen. Ña ij ba jet iaami rej jañin kar kowainene. Kwōjaje ta in kowainene. Jen ḷak ba koṃeañ, jān Ebeye koṃeañ jeḷā ta in kowainene, ejjeḷọk waini ilo Ebeye. Ilo āne jidik kaṇ. Hello? Eṃōj, ta eo ña iaikuj in kōṃṃane? Iaikuj kōṃṃan jānij. Iaikuj kōṃṃan oktak. Kwō kōṇaan ke, ña iṃōk kajjitōk ippaṃ juon kajjitōk. Kwō kōṇaan ke bar rọọl ñan mour eo ṃokta? Im ñe kwō jab kōṇaan rọọl ñan mour eo ṃokta, kwe wōt ta ṇe kwōj pād ie kiiō? Ñe kwō juon ri Kristian, etke kwōj borrow? Ña ij jab ba men in kōnke ij kajjioñ in ba ṃaṃa, ejjab. Kwōn meḷeḷe ta eo ña ij ba. Ñe kwōj juon ri Kristian, etke? Ña in doon naan in etke. Etke kwō jab kōbaro? Ij ba ke men eo Baibōḷ ej ba in. Kōnke kōjeañ stuck. Jeañ naaj bōk wōt wāween kein kōnke jeañ stuck ṇa ijin jeañ ej pād ie. Amen. Nōṃba 4. Ta eo me kwōj pād, kwōj epit kaki, remaroñ in kōṃṃakūt eok im door eok bwe epit en pād ilo mour eo aṃ ilo tarlepin mour ṇe aṃ. Kwōkōṇaan kōmeḷeḷe ta eo ña ij kajjioñ in ba? Ejjeḷọk kōmeḷeḷe ñan e bwe elukkuun. All right. Pija ko renana ak kwōḷak kar alwōj, ak kwōj juon tikōn, ak kwōj juon rūkaki, kwōj juon kōrā in rūkaki. Kwōjeḷā kwōj jab aikuj in alwōji pija ko me ejjeḷọk wōn in alwōji, ak kwōj alwōji. Ak kwōj juon rūkaki, ak kwōj juon tikōn, ak kwōj juon. Hello? Im kwō jab kōṇaan eṃṃakūt jenjen. Kwō jab kōṇaan eṃṃakūt. Kōnke kiiō kwōlukkuun epit kake ta in ej bōk jikin. Baj ṃōk itok ñan kwe kiiō. Baj ṃōk itok ñan kwe. Ta ko rej kōṃṃan men in aṃ epit? Ta ko rej dāpij eok? Ta ko rej dāpij eok? Im kwōjeḷā kwō aikuj etal jāni, ak rej dāpij eok. Amen? Ña in example. Ña iḷak lo ke tōñal ejjab eṃṃan ñan ña. Iba ṃōk ña ij joḷọk tōñal. Ña ij jab ṃōñā lolly, ijjab ṃōñā ejjeḷọk tōñal ña ij bōke ñan jidikdik. Ejako aō kọpe tōñal. Ña iḷak lo ke rice, ñe ij āt bwe in jipañ im lo rice, ña inaaj kōmaate pilej eṇ. Ebajeet? Kōnke ña ilukkuun epit kake. Ajri raṇ nejiṃ karijer rej bwilōñ kake, rej ba ṃōk, kwō jab braai. Ij ba ṃōk, waste time braai. Braai ear ejjeḷọk ilo aelōñ ko. Ñe kōmij lo juon slide in jipañ, joñan eo bowl in rice eṇ ak enaaj maat kōn juon wōt slide. True story. Joñan eo jālele, joñan eo rice. Men eo ñe kwōnaaj make jālele eṇ. Ekwe iar pād ijin. Ij ba ejjeḷọk ṃakṃak. Ejjeḷọk pilawā, ña ij jab ṃōñā pilawā. Ña ij jab ṃōñā cookies. Raan eo jinoin tata ear lukkuun ḷap an apañ im pen. Tariṇae killeplep. Ettotok rūkaki Pete ear jeḷā. Kwō aikuj bōk wa eṇ waaṃ. Ruo raan kwō aikuj in bōk wa eṇ waaṃ make aṃ. Jab pād ituruṃ. Ebajeet kōnke aolep men em nana. Kwōj iiet nana, kwō babu nana, kwō kōnnaan nana. Im ejjeḷọk juon naan ṃwiin enaaj kariab bwe Devid ear pād ilo ejjamin in wōt. Ear ba, ña iñak kiki in boñ. Ña iñak kiki in raan. Ejjeḷọk men eṇ elukkuun eṃṃan in kaṃōṇōṇō būruō. Ak ña ij kab lo ke Devid kōn an kar pād ijo ettino ippān Anij, ear aikuj in idajoñjoñ e bwe en maroñ in tōpar Anij. Amen. Ak ikōṇaan ba ñan koṃ bwe juon wiik in jab bōk men in, ña kiiō become a taktō kiiō ñan eok. Juon wiik ñe kwōban bōk jukwa im jab bōk ṃakṃōk, a starch, jab ṃōñā rice, jab ṃōñā kūrij, ña ij kaṃṃoolol men in. Bwe aolep metak ko ilo neeṃ, metak ko ilo ānbwinniṃ, rejako. Metak di. Ña iban nañin etetal jān ijin ñan ijin, maroñ jibwe naaj etetal jijet bwe emetak di. Rainin ña ij kaṃṃoolol juon wōt wiik. Baj kajjioñ ṃōk. Baj join ṃōk wa e. Ta ko rej dāpij eok? Ej men ko kwōj pād. Job 22, ña in ettōr kake bwe ña ijaje in ke kōjeṃḷọke. Job 22 jebta, 26 eoon. Jabdewōt eṃōj eloe, maroñ wōnṃaanḷọk im riiti. Bar juon. Ej baj pen. Ej baj pen lōke Anij ilo men ko kwōj imminene kake im kwōjab kōṇaan diwōj jāni. Ej baj pen lōke Anij ilo men ko me kwōlukkuun imminene kake. Epen. Kwōmaroñ lōke Anij iṃaan mejān armej ak ijo me ettino, emaat aolep men otemjej. Joñan ḷoñ ej kūr eok im kōtōñ kake eok. Job ej ba, compare ṃōk ñan ña wōt jān eoon bōra ñan lọpiden neō. Ekwe? Wōt jān eoon bōra ñan lọpiden neō. Ak kōjro juon wōt ak kōjro ḷotḷọk. All right, kiiō wāween, ewōr ruo step. Ruo step ko ikōṇaan ṃōk. Kwōn establish new step ilo ta ko me kwōlukkuun habit kaki. Kwaikuj in pukot kōjkan wāween aṃ diwōj jāne. Kwaikuj pukot. Kwaikuj pukot kōjkan. All right, ñe ruj in jibboñ ej juon men eo me elukkuun habit ñan eō, ña iaikuj in ta? Headphone im ḷaṃ ej door an ḷaṃ eṇ ie. Jet kein no. Ak ke ejjeḷọk enaaj kọruj eok? Eh? Kwōj keememej pija an Larry Moso? Eh? Im raar door bell eo ṇa ilo lọjilñin. Eḷak ring bell. Wah! Rej bōktok aṃ no button ekāāl bwe ta bell eo. Sometimes we have to be like that. We have to risk our life. Eh? Karōk jet wāween ko. Men eo kein karuo ej kōṃṃan iien ñan eok eṃṃaan. Ña ikōṇaan jab ṃōñā rice 21 raan im lale ṃōk. Ña ij jab kōṇaan ṃōñā tōñal iuṃwin 21 raan im lale ṃōk. Ña ij ṃōk kāālōt ñan eō. Ak ña ij ba ñan koṃeañ kōn experience eo aō kiiō, juon wiik ilo joḷọk men kein ewōr oktak ilo ānbwinnem. Bōtaab kwaikuj establish jet wāween ko. Keememej bwe ñe kwōban lukkuun naaj ḷap aṃ wiik. Kwōjeḷā ta eo ij kakajoore? Aloe. Ña ij kwaḷọk ṃool ñan eok. Ña ijeḷā elukkuun expensive aloe. Ak ña inaaj ta? Ke ñe iban risky eō im establish wāween in, innām ña imaroñ bar rọọl. Iaikuj etal im ṃōñā etan men in waffle in jibboñ im daak ti. Kwōjeḷā ta eo ij dāpij eō aolepen wiik ko kiiō? Ej aloe. Eo kar baj itok wōt im kain ṇe kakōnono eok bwe kwōn jeḷā ke. Ak without aloe ña ij ba ñan eok kwōlukkuun naaj. Enaaj rọọl laḷ in aolep men kwōmaroñ backslide joñan. Ña ij jab ṃoṇ eok, ña ij baj ba wōt ta in ij ba. Make no mistake, your attitude, speech, and behavior directly affected by your friend. Wōn ro me kwōj eḷap aṃ kaorōk er? Ei, ñe rej jab kōṃṃan effective ilo mour eo aṃ, Mama, I'm sorry. Ña iaikuj in bōjrak aō kōnnaan ippaṃ. Ejjeḷọk problem ilo men in. Iaikuj bōjrak in kōnnaan ippaṃ. Ak baj kōnke ejjeḷọk mour ilo ta kaṇe kwōj ba. 1 Korint 15 jebta 33 eoon. Rikaki Yoji. Im jenaaj bar rọọl ñan Job 12 im 4, rikaki Ranni Bobo. Ṃōttan wōt ruo. Kwaikuji jet ro im ro oktakḷọk. Nōṃba 5, kwaikuji jet ro, jet friend ro ro oktakḷọk jān friend ro aṃ im rej bōktok tarpok ñan eok. Kōṃṃan men in an mour in Christian eo aṃ drain out. Kwaikuj jāniji. E? Kwaikuj jāniji wāween bōlen aṃ ṃōñā. Bōlen kwaikuj jāniji dān ko neṃoṃ. Jāniji kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Jāniji ta ko im kwōj lo ke rej bōktok tarpok ñan eok. Wōnṃaanḷọk wōt rikaki Yoji. You need somebody different in your foxhole. Kwōjeḷā ta meḷeḷein? Imaroñ bar roñ in karuk. Ak roñ in fox ko. Men ko, men in mour ko. Rej make kōpjikier innām ḷak ṃōj roṃḷọk. Ta meḷeḷein in eo an ri pālle ba men in? Rej kōjerbal roñ kein ñan kōjparok er jān men in kauwōtata. Juon, ruo, kōjparok er eḷaptata ilo iien ṃōḷo. Eṃōj, jet iien jekōṇaan pād wōt ilo bọọk. Jekōṇaan pād wōt ilo friend rot in. Jekōṇaan associate wōt ippān friend rot in me kwōj lukkuun lo ke relukkuun ḷap aer leleḷọk eok. Ej kab ṃōj amiro bwebwenato kiiō im kwōj diwōjḷọk eba ṃō lukkuun etauki, lukkuun etauki. Kwaikuj in kōṃṃan oktak. Wōn ro kwōj bwebwenato ippāer, wōn ro kwōj. Amen? Bar riiti juon katten. Kwōkōṇaan ke kobaḷọk ippān armej rot in? Eh? Kwōḷak lale ruru wōt armej. Ewōr juon tikōn ilo Arizona jān bar juon eklejia ej itok im, ṃaṃa, rikaki ḷe elukkuun, naan eo ḷe elukkuun ñan ña. Ña iar deḷọñ im kallimjek im ba, bwe kwōjeḷā ta ṇe kwōj ba? Im ear detok im kallimjek im ba, eñ, lukkuun naan eo ej ñan ña. Iba eṃōj kwōj ukeḷọk ke kiiō? Ejjab ilo wāween in bar juon. Im iba ṃōn naan eo ej kōjeañ ri Kristian ro me rej riab. Unin an jab itok armej im itok ñan ṃōn jar kōjeañ. Eṃōj ia eo eṃōj aṃ kokpeje, riab eo eṃōḷ aṃ bōk wōt ke kwōj juon tikōn. Ba ej ñan kōjwōj aolep. Job 14. Kiiō ro jera. Ñe kwōnaaj jānij friend, ñe kwōnaaj jānij kōṃṃan kāālōt ñan men ko reṃṃan, ejjeḷọk juon men enaaj kọkkure eok. Kwōban jorrāān ñan jiddikdik. Ñe kwōnaaj ba ñan armej eo me ej lukkuun ḷap an kōṃṃan bwe kwōn lukkuun negative, kwōn lukkuun down ilo mour in jetōb, kwōmaroñ speak to him or her kōn situation eo ej pād ie, ñe kwō jab maroñ, get out. Get out from that relationship. Amen. Job ej lukkuun kaklier ijin. Kōjeañ in meḷeḷe ta wāween an Job ba ijin. Bwe Job ear lukkuun lōñ an ri jerbal. Baibōḷ ej ba Job ear lukkuun ri ṃweiie. Ak ke ej pād ilo nañinmej raar kajjirere kake. Im ejjab armej wōt rein raar kajjirere kake. Ak lio ippān im ear pād ippān enañin aolepen an mour. Im Job ej ba ṃae, ejjeḷọk unin ñan jiddikdik. Ejjeḷọk unin aṃ illu. Ñe renaaj kōnanaik eok, ejjeḷọk unin. Ñe renaaj kōṃṃan comment ilo Facebook, jab inepata. Juon ej comment ilo Facebook, eṃṃan, rikaki Tan, kwō lukkuun pilaḷ. Ilo Facebook. Im ij ba ṃōn lale bwe peer ko renaaj wōj im pukot eok buñūnin. Pilaḷ eṇ an Elijah, ej edetok peer ko ṃan teenage ro. Āliktata. Ekkatak jān jidbwebwe ko arro. Ta ko kōjro lukkuun jeḷā ke rejjab. Ak kōjro accept e. Kōjro lukkuun jeḷā ke kōjro jab aikuj kōṃṃane. Ak kōjro kōṃṃane. Rom 1, rikaki Rani. Rom 1 jebta, 13 eoon. Men eo kwōkōṇaan in. Amen. Men eo ña ij iọkwe KC kake in. Kwōjeḷā ewi? Kwōjjab kea in joḷọk jāān ko aṃ ñan tōpar armej ro ilo Seattle. Kwōjjab kea in joḷọk jāān ko aṃ ñan tōpar armej rein ilo Tontitown, ilo Rogers, ilo Bayville, ilo Springdale. Ta ejjab juon men eṃṃan ke? Eh? Well, kalimjek ta ko me kwōmaroñ kalimjek ke kwōbwebwe ilo aṃ kōṃṃan kāālōt. Kwōjeḷā ke ejjab jiṃwe ak kwō kōṃṃane juon kāālōt eo ejjab jiṃwe. Jutak ijo kwōj pād ie. Ña in jar ippaṃ. Irooj, ij kaṃṃoolol eok kōn naan kein aṃ. Ejjeḷọk unin bwe kōmin offended bwe naan kein rekañ jān jāje ko ruo mejeir. Ejjab an rikaki taan naan kein, aṃ naan kein. Ña ij itok wōt in ainikiōṃ ñan naan kein aṃ. O Jisōs, ña ij jar bwe naan ko raar bōk jikier ren transform e mour kein am. Kajjojo raan kōmin ej etetal im jab ṃōk. Kajjojo raan kōmin ej kōṃṃane ta eo kōmij aikuj in kōṃṃane. O Jisōs, kadiwōj kōm. Kadiwōj kōm. Jisōs. Jisōs. Holy and anointed one, Jesus, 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 holy and anointed one, Jesus, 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 holy and anointed one, holy, holy and anointed one, Jesus, your name is like honey on my lips. Your spirit's like water to my soul. Your word is a lamp unto my feet. Jesus, I love you. I love you. Your name is like honey on my lips. Your spirit's like water to my soul. Your word is a lamp. Kajjojo ilowaan ṃwiin barāinwōt ro im rej tune in. Kōjeañ naaj aniki ilo naan in jar kein, ña ikōṇaan jar ippān kajjojo kōn ta eo jeañ ar katak kake ilo jọteen in. Aniki ilo naan in jar kein. Irooj Jisōs, iar bōd ṇae eok. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn aṃ yokwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Rainin Jetōb Kwōjarjar, jipañ eō. Koṃṃool wōt. Irooj, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn kōmwōj ilo am jarjar in, rein im rej tuning in. Ña ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj, ij kajjitōk ilo etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ. Your name is like honey on my lips. Ij kajjitōk ippaṃ ñe kwōkōṇaan Your spirit's like water. diwōj jān comfort zone eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak rikaki kab kōrā in rikaki rein. Your word is Repojak ñan aer jar ippaṃ. Wōnṃaantak ñe kwōj lo ke Irooj ej kōnono ñan eok bwe ilo kwe in. Jesus, I love you. Wōnṃaantak ro im rej tuning in. I love you. Your name is like honey on my lips. Your spirit's like water to my soul. Your word is a lamp unto my feet. Jesus, I love you. I love you. Etaṃ ej āinwōt honey ilo lọñiū. Jetōb eo aṃ āinwōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō eō. O Jisōs, ña ij iọkwe eok. Ña ij iọkwe. O, etaṃ ej āinwōt honey ilo lọñiū. Jetōb eo aṃ āinwōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō eō. O Jisōs, ña ij iọkwe eok. Ña ij iọkwe eok. Etaṃ ej āinwōt honey ilo lọñiū. Jetōb eo aṃ āinwōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō eō. O Jisōs, ña ij iọkwe eok. Ña ij iọkwe eok. Etaṃ ej āinwōt honey ilo lọñiū. Jetōb eo aṃ āinwōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō eō. Im Jisōs, ña ij iọkwe eok. Ña ij iọkwe. O, etaṃ ej āinwōt honey, etaṃ ej āinwōt honey ilo lọñiū. Jetōb eo aṃ āinwōt dān ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aō eō. Im Jisōs, ña ij iọkwe eok. Ña ij iọkwe. Oh, your name is like honey on my lips. Your spirit's like water to my soul. Your word is a lamp unto my feet. Jesus, I love you. Come on, leḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ en wōt naan, ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan iaḷ, im Jisōs ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe eok. O, etaṃ ej āinwōt an ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ āinwōt naan, ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan iaḷ, Jisōs ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe. Rikaki im kōrā in rikaki, come on, itoitak ilo jea kein im jar ippān kajjojo. Ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ āinwōt naan, ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan iaḷ, Jisōs ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe eok. Etaṃ ej āinwōt an ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ āinwōt Jisōs, koṃṃool. Ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan iaḷ, im Jisōs ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe eok. O, etaṃ ej āinwōt an ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ āinwōt naan, ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan iaḷ, Jisōs ña ij iọkwe eok, ña ij iọkwe eok. Irooj, koṃṃool kōn iien in. Ilo am naaj jepelḷọk jān doon ilo jọteen in, ña ij jar kōn naan in. Likūt naan in ilo būruōm im seal ilo mour kein am, Irooj Anij. Kōm naaj eṃṃakūt jān comfort zone kein eto an tebōḷ ṃōṇe kōm kaki. Kōm naaj eṃṃakūt jān jekein kōmij lokjak kaki. Irooj, kwōj bōktok victory, kwōj bōktok anjọ ilo jọteen in. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo wiik in, kōm naaj eṃṃakūt, Irooj Jisōs. Ta ko eto am imminene kaki, ta ko eto an dāpij kōm bwe kōmin jab wōnṃaanḷọk, kōm naaj wōnṃaanḷọk. Ilo etan Jisōs, kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Pād ippān aolep armej rein, armej rein raar tune in ilo jọteen in. Ña ij jar bwe naan in en seal ilo būrueir im kōmin mour kake ilo wiik in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Kōjeraaṃṃan kōm, Irooj Anij, jān dik ñan rūtto ilo jọteen in. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Jetōb Kwōjarjar, ilọk iṃaan ilo am naaj ilọk ñan kapijuknen. Kōttoḷọk aolep incident kab accident ko kōmij jab meḷeḷe kaki. Pād ippām ilo jọteen in, āindein kōmij jar koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Kwōlukkuun eṃṃool. Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service. Ro ilo online, im barāinwōt ro raar kobatok ilo jọteen in. Jab meḷọkḷọk, Sunday, 12 jimattan, im barāinwōt 6 awa jota. Aolepen Northwest Arkansas, ij invite eok ñan aolepen service kein jān Rogers, Springdale, Fayetteville, im barāinwōt Tontitown. Sunday. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo jọteen in. Ekwe juon invitation jān lōḷḷap eo jined. Ej invite aolep ñan Jādede in. Ñe ejjeḷọk men kwōj kōṃṃane, 6 awa āinwōt ijin. Kōṃṃane birthday in an Leḷḷap in jinō, im ñe ejjeḷọk men kwōj kōṃṃane, jouj im kobatok. Kōjeañ kaṃṃoolol Anij kōn iien in me eaorōk ñan e. Im baaṃle kein rej kūrtok kōjwōj aolep ñan iien in. Ñe ejjeḷọk men kwōj kōṃṃane, jouj im